łapa w górę, dzwoneczek i lecimy. Dzisiaj moje lol będą się kąpać w wannie i popas i zwierzątko po kolei. Ale fajnie w tym slanie. Idę się kąpać. Myj nóżki, myciu, myciu, myjku, myj. Co ja? Lalka wykąpana, teraz czyja kolej? Fajnie. Oj, chyba zajączkowi się spodobało, że drugi raz się kąpie, co? Zajączku fajnie. Tak. Prawda, że fajnie? To może teraz puścimy popasa, co? No właśnie, popatrz. Jest. Ale fajnie. Się kąpał. Popasek. Dziękuję, że oglądaliście. Następne moje filmy oglądajcie.